May baniit. Ay wala ta talaga mayat. Bareng ka, bareng adda. Ay boy. Ay tatala yung paskarong na. Unang kawil. Bareng lang. Tadamot ti mayawig no pang sidaba. Oh, gimasan. Sagpawan kano. Sagpawan kano tinyog apo. Nih. Sos. Nih pagpag na kanyamin pre. Pagpag na amon. Talaga nagatal ka ma, ngatal talaga. Amo. Nasukisok mo amin dahil tuwi na po. Tatan lang magnatoy. Oh, matahamo mo ka pagdaanan ka. So ngayong araw ng Sabado, magpi-field test tayo ng rad. Kapang 702 Gen 4 from Dock ng Baka mga maso. So nabili ko pa kay Dock ng Baka. Try natin kung papala rin tayo ngayon na magpi-field test. Dito tayo ngayon sa Palawi. Sama natin si Fox Pablo at si Darly, Master Darly. Ayan, reel natin na gagamitin Shimano Vanford pulled by 6 pounds na dual 4 times braid, then Sunline na 14 pounds na leader line Sunline, tapos Tirador Mino Gosh, Tirador na 6.5 grams from JT Tapal mga master. Ayan. Dito muna tayo sa Gedli. Oh, naala. Cute size. Saan? Barakuda. Release. Masyado kang maliit. Yung lolo mo ang gusto ko, hindi ikaw. Yung lolo mo ang gusto ko, gar. Oh, palaki ka muna. Pangalawa, kunin na kita, good size ka naman na. Ha? Guys, canoping to, magalaw canoping na good size to guys, magalaw canoping nga, canoping na good size. Ay, naku. Third fish ni Kapong 702. Maliit lang to. Ewan ko kung ano to, Barracuda or canoping or black spot. Black spot, maliit. Fish on. Maliit na naman na canoping. Ay, hindi, black spot, maliit.
naman na to. Bigat. Canoping. Ay, foul hook. Kaya pala mabigat kasi foul hook. Fish on! Fish on! Canoping to, canoping. Canoping, canoping. Ay, sigaras. Sigaras. Ay, sigaras. Dragon na dakil. Dragon na malaki. Dragon, dragon. Nabol. Foul hook lang pala. Sigar. Fish on guys. Barakuda. Barakuda. Barakuda nga. Ay, natanggal pa. Barakuda. Barakuda. Uy. Dali. Kanina pa kayo ha. Pangatlo ka na. Namuntik manok hook. Fish on. Barakuda na naman siguro to. Barakuda to. Hindi. Ay oo, barakuda. Ganun pa rin. Barakuda. Kawan to ah. Pangatlo. Hindi ko lang na video yung isa kanina. Uy, malaki. Malaki to ah. Malaki to ah. Parang canoping to ah. Uy, sinabit. Bas, dinabas. Ay, sinasabit niya. Dito na lang. Pero malalim. Butik na yan. Malalim pa naman. Uy, dinabas. Ay, ano to ka? Ay, malaking snapper. Black spot, kaya pala malakas. Snapper. Laki oh. Kaya pala malakas. Set gar. Set. Dali lang sa palubog-lubog. Yo, malakas. Malaki na naman siguro to. Bilisan lang natin. Ay, saktong size lang. Huwag na nating palabaan. Limitan, ganito yung mga nauhuli ko eh. Nakuha ko na lang. Tinatamad kasi akong mag video, mag play ng camera. Ang lamig. Huli na naman. Sige, bulutin lang natin. Palaban nga natin tong rod natin. Sige. Nay, tanggal. Yan ang napapala. Yun, dali. Uy, mapalag. Canoping siguro to or black spot ulit to. Black spot ulit. Sinabit na. Sinasabit. Sabi na black spot. Galawan na lang, black spot na. Dali na naman. Nasa isang butas lang sila guys.
Isang kulay, isang butas. Dali. Ay, kawala. Dali. Dali na naman. Yun. Ang dulas. Dali na naman. Barakuda na naman to. Sana barakuda to. Sabi na barakuda. Barakuda. Ay, tanggal pa. Dali. Size to. Barakuda na to. Nasa ilalim. Sige. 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 Malaki. Malaki-laki. Ay, snapper pala. Kaya pala malaki pala na snapper, guys. Kala ko barakuda. Snapper na malaki. Hookset naman. Kaya dali guys, barakuda. You know, barakuda. Papalapit na sila guys. Minahuli na yung isang bata, oh. Malaki. Dinumog na ako dito. Dami na kami. Nagpakas dito. Nakatatayo kayo mga minti kaya ni Tadumalayo. Dami nilo. Okay, lawadan nyo lang malungs kayo, ah. Okay, tiki kami ani, ababaw lang bud ni. Nakasasudagan pa ba ng taluryo? Ni apay. Sini pumain nyo. Kuan nyo, ah. Ikaw ay palad nyo basit. Ayayangon nyo lang, palad nyo. Ni, pinasakawan na kaon. Nanala yun? Kuya ko na ayo, ah, sir nga. Oh, biglain kas dyan, baka matiruan ka. Nylon lang ata? Nylon? Madi, ah. Madi nylon, kas na ko ano yung pagatang yun. Braid. Stane, stini. Oh, basit pa lang. Terus panas. Panas, kira guys sedingan marah. Halangan.
Sagod. Sama din. Nalalaban din. Takot na tayo dyan. Sakaling may laman dyan. Fish on. Tiki siguro to. Tiki. Checkered snapper na maliit. Checkered. Ay! Checkered. Pinakamalaking huli ko ngayon. Na checkered. Bye bye. Alright guys, tapos na tayo sa pag-fishing. Okay. Field test successful. Field test Karpong 702 successful guys. Harvest sa field test nya. Yan o, dami ko pang pinakawalan. Yan, harvest. Harvest tayo ngayon sa field test ni Kapong kahit umuulan. Yan. Alright. Goods na goods. Goods na goods tong 702. Ay, 702 na naman atang nagdala ngayon sa aming tatlo. Nafe-feel ko 702 yung nagdala talaga ngayong araw. Yan. Alright. Thank you Lord. Successful yung field test natin. Isang butas lang tayo Pumesto dito lang dito lang sa gilid. Yan. Alright. Good yung performance. Grabe. Gaan. Huli check. Pops Darly. 2. Huli ko. Pops Pablo. Malaki. Mamaw. Sigyag pa lang. Mamaw. Goods.